Vi har et billede her, der viser udviklingen af Nuuk siden 20'erne, hvor det hele startede nede i kolonihavnen. Dengang byggede man meget i træhuse. Så kom 60'erne og 70'erne, hvor det var mere betonbyggeri, der trådte frem. Så kom vi op i 80'erne, hvor det var træhus og en tæt lav skala. Det var i den her periode, hvor Nuussuaq og Kangerllinnguit blev bygget. Også den periode, hvor nu er vi oppe i 90'erne, hvor der var mange andelsboliger, der blev opført. Så kom 00'erne, hvor vi byggede en del punkthuse, og nu står vi her ved en skillelinje i 2018, hvor vi har en visionær kommunalbestyrelse, der har vedtaget en hovedstadsstrategi og en arkitekturpolitik, og også en stor helhedsplan. Og det er også et politisk mål, at vi er 30.000 i år 2030. Nammineq eqqaavat illuinnaat nalinginnaasumik qisummik sanaajusartut, qisummik ikeqarlutik sanaajusartut. Taava inissiat nalinginnaasumik sulilu aamma taama ingerlavugut, betonimik, qanoq råhusimik taasartagatsinnik sanaajusarput. Taava avataatungaa oqinnerusunik sanaajusarluni annertunerusumik qisummik, gips imaluunniit tamakku assingusoq atorlugit sanaajusarput. 2006-imi qanoruna sanaartornissamut inatsisit allanngortinneqarnikuupput imaluunniit sukaterneqarnikuupput. Taanna sioqqullugu ukiut 30 atuutereerlutik 2006-imi sukaterneqarput. Tassanilu piumasaqaatit sukateriffigineqartut ilagaat illup oqorsarnissaa annertusineqarluni. Taavalu illup qanoq ussitsiginissaa, tassani erseqqissumik piumasaqaatilerneqarpoq. Sanaartornermi, inissialiornermi, qanoruna, sanaartortariaaseq naluara qanoq nikitsiginikuunersoq, kisianni mianersortumik imalu arriitsumik ineriartortinneqarpoq. Tassanilu peqqutit arlaqarput, immaqa pingaarnertut, qanoruna, allanngortitserujussuarusunngilagut ajutoornertalimmik, taamatut mianersortumik ingerlaniartarput. Taavalu aamma illut paarisariaqarpallaat imaluunniit sananeqarnerani pisariuallaat atornaveersaartarpagut, kukkusoqaqinammat imaluunniit paarinissaanut piffissaajartoqarpallaannginnissaa pinaveersaartinniarlugu. Taamaalilluni immaqa sipaarniarluni sananeqarnerata kingorna. Sillimmat akia ilaatigut immaqa eqqarsarnartarpoq naleqqortuusoq. Kisianni ukiumut, ukiup ataatsip iluani ullormiit ullormut akia agguataarukku, taava takuneqarsinnaavoq taarsigassat nalingi naleqqortussaassusaanut sanilliullugit akilersinnaavoq sillimmasiorneq. Ilaatigut assersuutigisinnaasarparput annertunerusumik soorlu illup iluani pisatanut sillimmat. Taanna oqinnerpaajusarami oqassalluni pigerusunngilara, immaqaluunniit pigerusuppara. Ilaatigut sanilliuttarnikuuarput immaqa ullormut, assersuutigalugu immaqa ullormut immuit qassit naleqarpat soorlu sillimmat ila. Ikuallattuuissagaluaruma pisatakka 300.000-inik nalillit sillimasersinnaavakka immaqa ullormut immuit marluk nalinganik, akianik nalinganik soorlu. Taanna immaqa ilaatigut eqqarsaatigineqarsinnaavoq sillimasiorniaraanni, ullormiit ullormut qanormita akeqassava sillimmat. Taavalu eqqarsarluni, nå, ullormiit ullormut uanga akissaqartittarpakka pisiniarfiliaraangama. Taava aamma sillimmat taamatut eqqarsaatersorfigigukku akissaqartissavara. Taavalu budgetiliornissaq, budgetkonto, taanna iluaqutaasartorujussuuvoq. Tassa taanna miljølån, illuutillit imaluunniit lejlighediutillit. Periarfissaagami sipaarutissaqarpat, soorlu uuliamut sipaarutissaqarpat illuuteqarani imaluunniit innaalliissumut sipaaruteqarsinnaappat kiassarnermut, taava aningaasanik atortoqarsinnaagami miljølånimik atilik 2,90 procentiinnarmik erniaqarpoq. illuinnarnik pillit, illuutillit sinerissamiittut aamma atorsinnaavaa, maani Nuummiinnaanngilaq, tassa illuuteqaruit nammineq taavalu illugisat iluarsartussappat, oqorsassappat, qalisiat taarsissappat, oliefyr taarsissappat, soorlu sipaaruteqarsinnaallutit uppernarsaannassavat, taava miljølånerlu atorsinnaagakku bankimi. Tassa siunnersuisarpugut ilaqutariiaaraanni meeraqarluni immaqaluunniit inuk ataasiinnaagaluaraluunniit. Una taaneqartartoq innarlernermut sillimmat, ulykkesforsikring. Taanna aamma innersuuttarparput. Arlaatigut innarlissagaluaruit timikkut sillimmateqanngikkuit aamma innarlersinnaagavit immaqa sulisinnaajunnaarlutit piffissap iluani aalajangersimasumi. Immaqaluunniit inuunerusinnerani innarlersimallutit. Taava taarsiivigisinnaavutit innarlersimassaguit. Tassani pineqarpoq aamma soorlu Kalaallit Nunaanni ilaa snescooterertarpugut. Arlaatigut innarlertuussagaluarutta ajutoorluta snescooterernertinni taakku aamma sillimmammi ilaagami taanna ulykkesforsikringimi. Taakku neqeroorutigisarpugut siunnersortarpagut aamma sananeqarnissaat. Taanna qanoq atorluarneqartigiva taava nunatsinni? Sanallattaartarpugut. Kisianni tassa imaakkami sillimmataannarpiaq ila oqarsinnaavugut sanasarparput neriulluta atorfissaqartissanagu. Atorfissaqartilerutsigu isumaqarami arlaatigut ajutoorsimalluta. Annertunerusumik taanna immaqa atornera allatulli sillimatulli annertutiginngilaq, kisianni soorunalimi takusaqartarpugut atorfissaqartitsilersinnaasut. Ilaatigut aamma annertoorujussuarmik innarlinngikkaluarluni kisianni ingerlaannartumik aningaasanik annikitsunnguanik taarsiisinnaasarami aamma. Annikinnerusunik soorlu innarlersimagaanni. Utaqqeqqaanngikkaluarlugu nakorsap nalilernera qanoq annertutigisumik innarlersimaneq qiviarneqartarpoq. Qanoq ittukkut sukkanerulaartumik taarsiivigitissinnaavunga taaneqartartoq strakserstatning. Taanna ilaatigut aamma iluaqutaasinnaasarpoq. Illup avataatungaaniittut imaluunniit illup sananeqarneranut atortut, naluara qanoq ineriartortiginersoq. Kisianni illup iluaniittut teknikkimut atortut taakku ineriartungaatsiarput soorlu silaannarissarnermut atortut, imaluunniit kiassarnermut atortut, innaallagissamullu atortut tamakku ineriartornerusutut uanga malugaakka. Sinneri qanoruna. Atorneqartarneranni allanngorujussuarnikuunnginnamik. Oqorsaatit oqorsaataapput. Qisu qisuuvoq, pladillu silataatungaaniittut vedligeholdelsesfriugaluaruni imaluunniit allagaluaruni assigiiaalaartorujuupput. Uanga isumaga malillugu. Soorlu inuinnaat maluginerpaasartagaasa ilagisarunarpaat igalaanut tunngasut. Qanoq soorluuna ajornartorsiutinut annerpaanut ilaasarunartut igalaat ilaa? Suu, taanna takullattaajuarparput, igalaat pitsaassusaa assigiinngitsorujuugami, nikerarsinnaasorujuugami ilaa akikitsut, kisianni immaqa pitsaallutik, ilaatigut akisut immaqa pitsaannginnerarlutik. Tassani igalaat tassami qanoruna. Avatangiisinut allanut naleqqussagajukkami, taamaalillutillu anorit sakkortuut soorlu Kalaallit Nunaanni takuneqarsinnaasartut ilaatigut naleqquppallaartarnatik. Taava aamma immaqa isikkumikkut kusanarnissaa pingaartinneqarluni, qanoq sananeqarneri allanngoralaarsinnaasarami. Uagut piumasarisarparput, Nammineq illut pigisariaqassavat iluarsartussagukku. Taavalu illup nalinga. Atugassavit qaangissanngilaa illup nalinga. Soorlu illut 200.000 naleqarsimappat taava 300-400.000 atorniarsinnaanngilatit. Illup nalinga qaanginngisaannassaaq. Neriuppunga aamma inuppassuit taanna saaffiginnissutigisinnaagaat, neqeroorutitsialaagami taanna erniakitsumik atorsinnaaneq. Illugisatik sinerissami najugaqartoqarpoq illulipparpassuarnik kisiannilu imaassinnaalluni nalullugu taanna iluarsartornissaanut qanoq iliorsinnaanissaq. Taamaammat saaffiginnittoqarsinnaavoq paasiniaallutilluunniit qanoq iliorsinnaanerlutik imaluunniit aningaasanik atorsinnaanerlutik. Inuppassuit aamma oqarutta 100.000-inik atussagut inuppassuit eqqarsartarput 100.000 uanga akilersorsinnaanngilakka, akissaqartinngilakka. Taava maani bankimi naatsorsuisarpugut 100.000 atussagukkit, ukiut qulit akilersussagukkit, erniat ilanngutereerlugit qaammammut qanoq akiliisassanersusi. Inuppassuit aamma tupattarput akiliutissartik annikingaarmat ukiuni qulini. Taava artorunnaartutut misigisarput taavalu illu iluarsartorsinnaanngorlugu. Taanna oqarputit uppernarsaqqaartariaqassavaat ilumut sipaarutaasinnaasoq ilaa. Arlaatigut taava piumasaqaateqarpisi soorlu, qanoq tassami. Teknikkimut immaqa ilinniarsimasunik nalilersuisitseqqaartarlusi imaluunniit. Sulititsiniaruni illortik iluarsartortinniarunikku taava sanasunuku ruujorulerisunut saaffiginnittariaqassapput neqeroorummik pillutik. Taavalu taakku sanasut imaluunniit ruujorulerisunut innaallagisserisut. Taakkua suliassaq suliarisariaqassavaa, illit nammineq suliassartaa suliarissanngilat kisianni sanasut suliarissavaat. Tassa taanna uppernarsaatitut atussavat, tilbud imaluunniit faktura, tassa uagut uppernarsaatissarput. Ilaatigut takornartaaneq ajorpoq. Tilbud qaangertoorneqarsinnaasarpoq ilaa akisunaartoorlugu. Tamakkumi arlaatigut soorlu paasinnittarpisi? Taamaattoqarsimappat taava soorunami taanna illup nalinga qaangerneqanngiinnassaaq suliassaq soorlu. Aatsaannguaq eqqaavara 200.000 naleqarsimappat 100.000-inik angullugu atorsinnaavutit, kisianni taava 100.000 taanna qaangissappagu imaassinnaavoq 25.000-inik qaangertuuraa. Taava ilaa taanna atuagaq qaffassinnaavarput. Kisianni neqeroorutip iluani suliassaq suliarisinnaavaa, saniatigut allanik suliassaqassappat neqeroorummik allamik piinnassaagut. Nunatsinni misileraasoqartarpa? Soorlu innaallagissamut sipaarnissaq eqqarsaatigalugu imaluunniit silaannaap peqqarniissinnaaneranut tulluarnerusunik misileraasoqartarnerluni? Suu, qanoruna. Ingammik qanoruna. Sanaartornermik Ilinniarfik Sisimiuniittoq, taavalu Center for Arktisk Teknologi, taakku ikioqatigiillutik misilerallattaasorujuupput. Aamma takkuttoqallattaajuarput, atuartut imaluunniit professorikujuit tamakku misileraarusullutik misilittaasut. Nalunngilara maani Nuummi ungaserujussuanngitsukkut aamma taamatut misileraalluni illumi sanasoqalersoq. Kisianni aamma maluginiartarpara inuinnaat, ingammik tamakku innaallagissamut tunngasut, sipaarniarnermut tunngasut, qanoq seqernup nukinga atorlugu, nukissiuteeqqanik misileraasut takussaasorujuupput. Taavalu aamma varmepumpen taasartagaat, soorlu takussaallattaasut, aamma kiassarnermut, sipaarniarnermullu tunngasunik atortut. Qaaqquneqartarpugut ilaatigut atuarfiinut assersuutigalugu aamma pulaartarpugut. Nammineq piumasarigaangamikku ilaatigut naapitaqartarpugut pulaaqqusisut atuartut. Taava sillimatinik tunngasunik nassuiaasisarpugut. Ilaatigut aamma suliffeqarfinni aalajangersimasunut aalajangeqqissaartunut sulialinnut aamma ilaatigut takkuttarpugut nassuiaalluta sillimmat unarpiaq sumik imaqarpa, suut piumasaqaataappat, suut eqqumaffigisassaappat. Taavalu aamma ilaatigut Grønlandsbanken peqatigalugu unnussiuaqatigiitsitsisarpugut pisariaqartitsigaangat arlaatigut sinerissami. Taavalu sapinngisamik aamma kulturisiornermi ilaatigut peqataasarluta sinerissami annertunerusumik. Taanna soorlu qaammaasaqariartornerat aallaqqaammut eqqartukkat, qanoruna, tassami sillimmasernerup simanissap qanoq pingaartigineranik soorlu assersuuteqarfigilaaruk taanna soorlu ila sillimmaserneq qaqugukkut atuuttuunerunersoq. Ilaatigut paatsuunga soortoqalaartarami aserfallatsaaliornermut tunngatillugu sillimmattut atuuttuunnginnami. Kisianni tassanngaannartumik ajoqusiinermi tunngasuni sillimmattut atugassiaagami. Tassa imatut paasillugu illut nutartertariaqaleraangat piginnittup nammineq akisussaaffigivaa nutarternissaa. Taanna sillimmasiisarfimmut attuumassuteqarpallaannginnami. Taanna ilaatigut paatsoorneqarsinnaasarami. Aserfallatsaalinerit sillimmammut tunngavallaannginnamik. Taamaattussaassappat sillimmat akisoorujussuanngortussaassagami ila. Nalussagatsigu qanoq annertutigisumik aserfallatsaalinerit qanoq annertutigissanersut. Inuit qanoq amerlatigisut aserfallatsaalinermut tunngasut taarsiivigitikkusunnersut. Tamakkua taaneqartarput statistikerit sillimmasiisarfiini oqimaatsorujussuarnik kisitseriaasinik suliallit misissuisaramik inuiaqatigiit akornanni qanoq pisoqariataarsinnaava, qanoq annertutigisumik pisoqarsinnaava, qanorlu amerlasooriartigaluni pisoqarsinnaava. Soorlu tamakkuninnga kisitsisoqartarami. Kisianni uku aserfallatsaalinerit aserfallatsaalinermut tunngasuugamik sillimmatimut tunngasuunatik tassanngaannartumik pisuunngimmata. Taakkua sillimmammut ilaaneq ajorput. Taamaammat oqarnittut ilaasussaasagaluarpata sillimmatut akisoorujussuussagaluarmat. Taamaammat soorunalimi siunnersussavagut inuit illuutillit illup aserfallatsaalinissaa eqqumaffigisallugu. Una nunatsinni tusaamanartarpoq Oquk tusarsaasorujussuuvoq. Soorlu uanga inerput, lejlighederput, forsikringeqarpoq. Taava paasigaluarutsigu iga arlaanni oqoqartoq. Taava ilaava, immaqaluunniit aserfallatsaalinermiippa taanna? Tassa apeqqutaasorujussuuvoq nalinginnaasumik Oquk sillimmammut ilaasuunngilaq. Pissutigalugu tassanngaannartumik ajoqusertutut pinnginnami. Sillimmat atugassiaavoq tassanngaannartumik pisoqariataassappat taarserneqarnissaanik. Taamaammat Oquk taanna nalinginnaasumik taarserneqarneq ajorpoq. Lejlighedinut pisinermi selvstyre kommunilu tapiissuteqarsinnaanikuupput, imaluunniit aamma suli taamaaliorput. Taava ukioq mannaminngaanniit, ukioq manna aallartittuminngaanniit selvstyre kommunilu neqerooruteqarami taamatut offentligt lånertallit. Tapiissutitalinnik inissiaatilinnut. Ilarsuit ukiut 15 ilai ukiut 20 akilersugassaannginnami apeqqutaalluni sanaartugaq qanga piusimanersoq. Ilarsuit akilersortussaapput ukiut tallimat qaangiuppata ilai ukiut 10 ilai ukiut 15. Taava taakkua ukiut utaqqinnagit taava akilersuisoqarsinnaanngorami ukioq mannaminngaanniit tassa aningaasaqarnertik ajunngippat inuit soorunami misissortarpagut maani. Taava akilersinnaagamikkit utaqqinagu ukiut arfineq-pingasut ukiut 10 ukiut 15-illuunniit utaqqinnagit. Taava massakkut akileraanni tassa atukkap assersuutigalugu 567.000-inik tapiissuteqarsimappat. Taava 400.000 sinnilaarlugu akilersinnaagami. Taamaammat sipaarut annertuvoq tassani offentligt lånit akilissagukkit massakkut akikinnerusumik akilersinnaavatit. Tassa kursia 74. Tassami tassa apeqqutaavoq. Ukiut ikiliartortillugit qaffakkiartortarunarpoq. Aap. Ila. Aap. Sipaarutissartaa annikilliartorlugu. Ja. Taama. Massakkut offentlig lånillit ukiuni 15-ini massakkuminngaanniit ukiut 15 qaangiuppata akilertussat taanna kursia 64-imiippoq. Taavalu akiliiffissaq qanilliartortillugu kursia qaffakkiartorpoq. Tassa illit akiitsutit ikilissapput, taamatut nassiussinaarlutit akilerusukkukkit taanna offentlig lån, akiitsutit millissapput. Kisianni tuniniartussanngussagukkit taanna lejlighederigisat. Tassa imaappoq tapiissutitaqanngitsumik pisisussap tamaat lejlighed akilertariaqassavaa. Massakkut illit pisiarisimagukku tapiissutitaqartumik 567.000-inik immaqa. Taava taakku 567.000-it pinnagit massakkut lejlighed akilersorpat. Kisianni akileriarlugit taakkua tuniniassagukku inigisat akia tamaaviat akilersortussanngussavaa pisisussap. Takusinnaasakka malillugu aamma uanga nammineq isumaga malissagukku, suli mianersortumik illuliortariaaserput ineriartortittussaassavarput. Tassaniikkami pisariuallaamik suliarilissagutsigit immaqa sananeqarnerani kukkunerit amerlisinnaagamik. Qaamasussagatsigu aamma tassani illoqarfimmi illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmi nunaqarfimmut atortorissaarutip periarfissallu assigiinngitsorujussuunerit. Taamaattumik mianersortumik ineriartortissavarput. Nalunngilara maannakkut eqqumaffigisorujussuugaat qanoq paarisariaqarpallaanngitsunik illut atortulersorneqarneri. Taanna uanga isumaga malillugu attatiinnartussaassavarput. Taavalu mianersortumik ineriartortillugu. Soorlu Qallunaat Nunaanni allanik nunani takussaasorujussuupput, innaallagissamut atortut imaluunniit silaannarissaatinut atortut imaluunniit kiassarnermut atortut computerimik aqutarujussuit. Kisianni ajutuugallakkuni ikiortissat immaqa ungasilaarsinnaallutik. Taavalu akisoorujussuanngorsinnaallutik, nunarsuarmioqatitsinnut ungasilaaratta.